Assalamu alaikum, aijja Marcor 6 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Marcor 5 taríkor din ecáror fore Kemp 20ttú héd mazi Muhammod Nurure kotol goijjé de héçe bútottu sairjon asamire 14 APBn fulice greftar goijjé de híyan hóbor niyoli aiccé. Greftar óiye de manúic hínor nam óilde Nur Hósen, Kamal Hósen, Siddik ódde Zubair. Héd mazi Muhammod Nurure maijjé de híyanor babote híbar bou Somira Begome Ukiya tánat zaiyóre 13 zonolla kes goijjé. Héçe bútottu sairjon dóra háiye de. Kempottú faiyé de riport mutabek, kúni goijjé de manúic hín óilde Toiyob, Siddik, Kamal Hósen, Zubair, Rofik, Caker. Manúic hín becá-becí zorito asé de yíano hóbor faa giyé. Mori giyé de héd mazi Muhammod Nurure goto bosór ódode mari félaibolla kucíc goijjíl. Kintu zohóm fai baade yó elac gorí baade híba gom óiye. Ek bosór baade abaró híbar uore hámela óiye, ziyánor duara híbar moot óiye de. Kempor D bolokor mazé táke de Abu, bafor nam Fedan Ali hoó de híbare ódode kessú ARSA loi bazai asé de manúic ókkole maiddór gorí sóktir sáte zohóm goijjé de híyan RRB mazé riport aiccé. Maruiya manúic hín óilde Abdur Rohim só sózon. E maruiya óilde Abdur Rohim, Saifulla, Hasanulla, Fois Ahmod, Abdur Rohimor fua só mut sózone e Abu hoó de manúic híbare mariyóre zohóm goijjé de. Refuzir kemor mazé gundagiri goríya, kotol goríya, maruiya ókkolor holla tuli aiyér. Ehón refuzi bekkúnottú miliyóre e zalem ókkolore dabaibálla kucíc gorónnan bekkúnottú zimmadari asé. Ar noóito gile kemp hoó de híyan bicí hótara hálotot zaibói. Yíanore murubbi ókkole húciyari der. Híyar baade mair háiye de Abu hoó de híbar bouye yó muk zobani diyé de híyan onora ekkana fúni soó. Assalamu alaikum, añí Kamal Mazi Bollokor, añár zamair nam Abul Baser. Ehón Abdur Rohim maiye añár zamaire maijjé de ítara fañs só zon asé, uggware hóoror do, háli ani, hálor do. Ali kinor bol gori añár zamaire hom mari félai de, sade mari félai, uggware ade bori na de, forangan no zagoi de asé de. Añár fuare añár zamaire muntu tuçala dóri asé de, cócco mari baade tuçala dóri asé, mari den sular mazé. Añár fuare kengori mari félar en hoiyóre, añáttu 2000-15,000 gunari félaiye de, añí di zaiyum. Uçá tui ki añár fuare marar en hoiyóre gá uli uli, duro mane mariyóre bade gola gori félaiye. Tarfore ehón añí zoto de eçe bekkún liyani bekkún no de, bekkún bera dóriyóre aró ettór gas uggwá loiyóre loraiyóre maitta aiccé de, ofisottú neeliyóre giya. Ek lombor agottú Abdur Rohime maijjé. Mari bade toi Saifulla, Sanaulla bade noni Foyes Ahmed de, Foyes Ahmed de ettór gas loiyóre maijjé diya. Abdur Rohimor fuaye maijjé de, kes aiyóre il loiyóre ekku mara maijjé, fore tinno sairgwá asar maijjé de fore. Dak tak ga aga gura kuar kan gori félaiye. WFP ye Rohingyare recon dito de híntu eddúk foijjonto homai félaiye de híyan hóbor niyoli aiccé. Yar age 12 dholaror uore ezzonor fisé dileyó ehón matro 6 dholar dibo de híyan tara elan goijjé. Refuzi ókkol age lóti tura gorí recon faito de iín loi honó dhoilla zibon guzara goitto de. Ehón zettót eddúk foijjonto homai félaiye híyan óile maincóttu bicí bura hálot óibar asé. E recon híba Eprilor 1 tarík lóti cúru gorí homaiyóre dibo de. RRB Soiyod fúniyóre cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.